Selaijak mahai Enggino tongkani Neng bai malai Cerai pangsini Neng bai tonglai ma Ani Jak ani gana nuk jong na chini khoroksa takuk bai chung tini min nogono phaile ja koklam salanya bagi engke mini sinamong mini bising chung khana lain mini sinamong kiye sa Ani sinamong ani mungke Anil Jamatia min para Bastabo mura para biang area woklai Jompai jola kolai moja yang saya area woklai tana engke nang singing nang bohrum theke nang start theke ba nang shuru khai Ang resap mani ketu ya kho hai pana ang agen chiming serai phone chiming resapai tongo hai nog rog resapai tongta engke 2019 ba 18 ni chiming ang hapkhana ni mon sota engke nang mana ni master rok tong mana no gan sikit nai rok tak su jauh tang master rok rikho je Ni ani jin siku ta ni sikho ta engke ni family rok bole kojin nomor rok tong ani dada simi 4 jona ang jotoni kosuta job ni kuso total charge na ni nogo ke khata taw bang khana khana min khoktinyo min family kojina tong ke bo sadai phangin thege no tere ganno hamjogi phayo ke taw Tipra idol season 2 o bersabi tongo ke abono sanai mono sabut khaji min bising tin jeng tebo nai lenyai min resamu ke ni resamu resabja tor tong mane nung resabta resabjak tongo prai 3-4 ta sirok khana release khairok to tong khaijang mang joton resabjak khaijang engke nang nang pori da tong kho porlia besu jar pori 12 jor soi kata 12 jar soi ka ye 12 ni pori ke ta nogo problem no pori na ta no pori ani omo family khakha bele abone family khaka family khaka family khakha ke chara runang khasa tongo kojina masa 4 year in ke ni logi song tongo ni logi song no support dakai ni nong ni family ba ni logi song no support dakai sabdi support kaya na sujara tabak ang solai tong mata support khai jong na ke ni logi ni no support khai ke no busang ni salon no tepro support khai ni nung khakai khainai khayo tani khayang nai ba semani sai taklai tebo phanman kha semano bang sabu jak semano rusap ka season 1 no ta season 2 ta se bukha ba sai te sera kata no ke nin big da reji din sa na ka nang da ano ready bihik bahang kha ano ang mane ang bu saksak wan so ro nai taklai je pa rupna hine mane porikha ke exam joto no waise waise fail nai failing ma bai kono bukha baina ni kog ya om to khubi ko ke nang poriya ni bade tai kuno nang business ba nang tam business ok khai tong ba business no nang bo em no na hai na nang sing na hinda em khai rata bi tong na ka tom bate nog ni je robot tong ma no kisa masara lai ba ya tate kono khaijana to bere engke jeng kisa masa rachabu hairong khata zabuta ke nang to charai phangchin thege na ganno hamja ge hamja ta gam no hai phana ang samani to 2019 ro ching khana ke nang khe ni nogo ke bor tamai ro tor to rasam nai ro kre ke phana ke phone ke phana kre gusti yo point to kre ke ni nana ta ko song bisli da nang kisemsa ni nana ta ko song khawai da nang kise hendri to ma mane agi to jadu college jablayo chini nana da bura song ke nana da bura song thani da nang mane bor sta bi tong jadu college am ke am bong bising bising te mane bong kok thanyang kisa kholei nai amake nang interest oi nang kano resap ka ni abono ta ang to nana dadu song ro sama to khana ya ang o je chung tabuk je mobile logon no kha kimba tv ro hon no kha abono nai ni srengoi boroni khana thoda mana srengoi ne resabui ro ta sura Engke nang Tipra idol season 2 ni to nang tabu Gala no Sogwijak engke nang ni preparation opo te choli to ani khe kongrai ni bangai ang problem jak tong saksa no jolebo tamni ase kongrai hamna tu tong kha hita prai kongrai 1 mas ni upor thangjak ang o Gala no tiki froba ni kongrai ni ang ko sar sorot sachi hoi tong kha ano nini kongrai belai bangjak ni sai tong ta engke nang Gala no nang bo gano nang sabi nang tiki fakya ang afro to sar manik ni langma slai jag humani no resab ge do thaja chini lukorong no thaja se resab
Ani khorang hamya ang jesuk mani rochapnai hai line mane first ni song no sing phano kisa rochabai khonarokmano. Langma selaijak mahai enggai no tongkha ani nung bai malai nung bai kok saoi ojora bathagra din ani bagai ojora bathagra din ani bagai. Asung mas na ani kisa sawan distam tongkha Yang kongrai botabo nung nini je perfect jorti nung sab khana rakha asung hambai nonom ngke nung tabu nung tiki thanga ta tirpaidol nung tiki ui thanga gangke nung tiki thamal pore nung orang scooty nung tam khani Orang bai to chung to family khajak ba family ni bangai no mawan songnai tiki khangke to scooty rok bo scooty ba mukumu hinai narak ma tongnai ta abo no wan songman tan min mukumu mane tirpaidol tiki ui thanga ke ang abo mukumu khai nung narak tor naragui tongsinai ta ge nini dolong no nung hai maka ang tirpaidol ke nung nini dolong no nung tam kok kesana busung mana nini dol nini parani basir no nung tam kok kesana busung ani dolong no ang abai mane kha kaham ya pharai no ano asung no support khaitang hinai wan sogui kwcharo tei ani dolog ba ano belai khana hamjago borok hamjakmani bagui no angbo o jora o rochapnani sujok mankha teibo hamjakmung mankha hingkhe teibo ang hamnai abono ani wansong ta. Nini gan nung samani nono bisibak support khainai bisibak nono hamjaknai nono o jaga hindi ni lama phunuknai o borok sobo Ano o jaga o tui hingkhe ani pi kalaio Pritom Jamatia kila amchaini bono ang rochapya hinai tongmani ta bo mane album khainai hinai sawui ano gan tangsa rochapde hinai hingkha ta hingkhe bo rochapkha o gan kaham no bo rochapkha ta. ke nung gan to release khaijak tongmani ke tai tangsa sek chini lukurang tai sak khanala nini je rochapjak khorang bai mane nini khorang bai rochapjak release bo khaijak tong ke ba ke o gano nung kisa hendari chini lukurang no phunuk Second standard ni chini rochapsinai ta ang first ni chini rochaplia ta. Cerai pangsini nung bai tongnai ma ani khanoba pogui de thanglang mokol phiyong naikhe bwswkanggo nugo khao jala nang khani ani bwkhani wansong mano bahai khe pogui mansi nai asung jora chasna ni sat sawan kasol roma yang tongkhang ke ba au khajan dagre bo chini thinangni chati nai tongnai rong no chini koklam tini o jaga no thak jotono no hambai khulumkha.